Dèni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 43 ciq kèní 49 ciq vdùng taq kèní íe. Kadø íe wani shǿng shvlá tiqtø̀ng nø angshí mvkv́mshí we mvvl. Vrá shǿng mvkv́m tiqtø̀ng kèní gø shǿngshí shvláshí we mvvl. Kàpv̀n shǿng ínìgø angshí taqkèní sháshì we íe. Bv̀nghǿ púng kèní nv̀mgwèshí røpmv́m lúnshì. Bv̀nghǿ mvbø̀n kèní gø bìmshí røpmv́m lúnshì. Vsvng shvlá gǿí nø ang nøt vdùngø shupmò we shvlà lòng taqkèní shvlà pv̀n shø̀l lú ngòe. Vsvng mvgv́m gǿí gø ang nøt taq mvgv̀m lòng kèní mvgv̀m pv̀n shø̀l lú ngòe. Kadø íe wani nøt taq dv̀n vshøt pv̀n kèní ni ang nǿnggùp í shø̀n lú ngò we íe. Kadø íe wani nøt taq dv̀n vshøt pv̀n kèní ni ang nǿnggùp í shø̀n lú ngò we íe. Namaq nø pàwálv́m ngà svng Kàngpèá, Kàngpèá wa góe goshà nø ngàí shø̀nò dø mèwànøng ma. Ngà kà tá bǿà dá ngí cv́ndø̀ng vsvng we gǿ nø kadø í vsvng nvng vbóng we ngàí dvtànvt nìni. Wegǿ nø mvpvng angké rvgaq dø dùò dá ngí lóngtv̀ng mvdv̀m kèní vrà ngò nø chùm wáshì vsvng nvng vbónge. Tìtø̀ng lúngì kvt tìlv̀nggùng í wechùm svng vpuqò we ínìgø ngàngàng vrv̀ngshaq í rvt nø púr mvdá ngò. Ngà kà táò dá ngí mvcv̀n vsvng we gǿ nø mvpvng angké màrv̀ngshaq vbà tø̀mø chùm wàshì gǿ vsvng nvng vbónge. Wechùm svng tìrv̀nggùng í vpuqvtnò kvt cè vtúng nø angshì vrùmv̄me v̄lòe. Akvt tá wǿshà we mòngkà svng mvngú nø dvshvt myøng we taq nøngmaq vsvng shvngbe nø tiqdv́ng vsvng kaq vwánalv́m rvt ègv̀l daqshà. Shǿngtø̀ng rì taq gø vwánà we vzíkè we svng yv́ng lúnshìe. Shǿngtø̀ng rì nø angmaq angshí svng angmaq mvv̄mshí. Vlv̀ngcàrì nvng nìnàrì gø vsvngrì dvpvt wá èí yàìe. Nøngmaq nø werì svng á mì nø zúnshàì we angcèrì íshàìe. Nøngmaq gø shúngrì nìnàrì dø tiqdv́ng vsvng zǿmdv̀ngrì svng cì we vwánà we wà vsvngrì í ràe. Gvray Jejú nvng ìshøt ìgv̀nrì svng dvpǿ mvrà dø lún bǿshà we vsvngrì nøngmaq nø tiqdv́ng vsvng kaq dvpǿ màdá vwánalv́m zílv́m rvt ègò bǿshà we íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m yarì svng dvdv̀m vshvt í wang gòìe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀ lòng laq tuq daq.